Baca ko yo. Anak mintak pitih, bini mintak pitih lo. Proyek alun jalan leh. Gaji lamo leh. Baca ko yo. Urang ndak nelpon lah. Eh, asisten, mari lu. Sa? Oh, Sa. Apo, Pak? Dari tadi lah basa-basa maimbau dah. Ini aja pulang. Apo lah dia? Apo, Pak? Ah, nan kini ko, untuak sahari kini ko, nan mangurus KTP, KK, surek tanah, surek mati, surek apo lah, mambayia kini. Ah, dek pitih, pitih lanjo ndak ado doh, kan. Ah, bagi patang tu, leh? Liyo tiok leh, Pak. Ah, cukuik tu sahari, nah. Cukuik. Ah, jadi, wak pagunoan ni jabatan wak tu kini, untuak cari pitih balanjo kan. Paniang, gaji lamo leh. Ah, pitih badak lai leh. Masuak je doh, Pak. Pitih badak labiah lo. Ah, jadi bisa lah kan. Ah, baliak, baliak, baliak. Itu punya, Pak. Ai, lah tu tu nyo. Iyo, Pak. Sajam alah balalu. Nomor antrian 01, silakan ke meja teller. Mau gang dari tadi leh, ndak tibo-tibo ro. Nomor antrian 01, silakan ke meja teller. Lah siko nyo, Buah. Eh, ndak nampak ro. Eh, tagak manyo, Buah. Nio maurus apo, Diak? Iko, Ibu, maurus surek anyuik untuak ayah awak. Nyo sadang buek akik kini. Hah? Basuah mati capek ayah awak. Ah, kalau model tu, tunggu ta, tanyoan ka Pak Wali. Pak, Pak, lai urang nio maurus surek anyuik. Surek anyuik? Sakali mandanga surek anyuik baru ah. Di ma babuek dah? Sajak iduik ndak pernah mandanga surek anyuik dah. Eh, masuak ro, Pak. Tapi awak kini sadang cari pitih. Ah, tu iyo tu. Tu caro mambuek ba. Lai pandai mambuek. Tulih, tulih mah jo tangan. Ah, lai ngarati kan? Ngarati, ngarati. Ah, pandai-pandai mah lah. Ah, bara ka buek arago, pandai-pandai mah lah. Ah. Nyo ka, Pak ka nelpon ah. Ah, iyo, iyo, iyo. Dinyo. Bisa dibuekan, tapi kini caronyo lai bisa dikaluaan doh. Kini ndak ado nan gratis doh. Kan bayia, Bu. Nyo mintak pitih ka ayah lu, Bu. Zaman kini gratis. Nomor urut 002. Andah nah, tagak meh lah. Jadi, Bu. Jadi, apo nan ka diurus? Mau pindah sekolah, Bu. Mau urus surek pindah sekolah? Jadi kantua kini kantua yo. Tapi ndak bayar doh pitih masuaknyo. Jadi tunggu ntar lu, tanyo ka Pak Wali tu. Iyo, Bu. Ah, pecik-pecik lu. Entah apa yang merasukimu. Ah, ado. Lai urang urus surek pindah sekolah, Pak. Awak kantua apo kini? Tapi mesti pitih masuaknyo, Pak, kini. Eh, iyo, yo. Ah, pandai, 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 pandai mah lah. Urus mah lah. Beko ko apo ko anggarnyo sabuik se. Dan namo ka untuang. Yo, lanjuik main TikTok dulu. Entah apa yang merasukimu. Kalau di siko maurus surek pindah sekolah maha. Iyolah, Bu, ko bayia, barangkali, barangkali bayia. Bako niaik nan ndak pindah sekolah? Bakasus. Apo kasus, eh? Colong anak ayam urang sekolah. Hah? Ah, mancilok. Baa lai, Bu, tabiaso dari ketek. Lah suah, Bu, cubo lah, Bu. Iyo bana lah suah. Bisuak kalau lai jo niaik lai jajak ni. Jajak yo, hadiah. Jadi, aman, Bu. Ma nomor, Bu? Ah, kuah. Simpan yo. Yo, Bu. Yo, lupo kabar. Yo. Jadi, dek bisa awak sasamo mancilok ayam, eh. Jadi, murahan jo harago e, ya. Makasih banyak, Bu. Kalau murahan. Bisuak kalau laku kode-kode, Bu. Paling kambiang bisuak. Ah, dapek job baru ndo. Selanjutnya, 003, silakan menghadap ke meja panitia. Uda kamari pai maurih surek pernyataan, Diak. Pernyataan Uda cinta ka Diak. Eh, Uda ko. Dan aku milikmu malam ini. Nan sabana e lah, Da. Sabana e Uda pai maurih SIM kamari, Diak. SIM, ah. SIM apo tu, Da? Surat izin menikahi Adiak. Biarlah jauh di Serius lah, Da. Serius Uda jumpa awak, Diak. Adiak tahu ndak urang nan paling cinta di dunia ko? Indak. Caliak ko, ado dalam kaco. Marilah samo beda mangganggam janji. Manga Da sabana e kamari? Adiak tahu ndak beda Adiak samo baruak? Indak. Ndak ado beda, Pak Bang aja. Samo ni wak jo baruak paja. Yo, asli tibo. Pak, Pak, Pak. Nyo wali asli tibo. Iyo. Mati giliran, tibo nyo wali nan asli, eh. Action. Baa ko niaik nan ndak pindah sekolah? Awak bakasus, Bu. Apo kasus, eh? Mancilok ayam urang di sekolah. Hah? Alun ni sudah. Action. Ndak ado beda, Pak Bang aja. Action. Serius? Eh, indak. Ndak samo. Action. Lah suah, Bu. Cubo lah, Bu. Tapi ulah. Alah, tabiaso dari ketek, lupo. Action. Ah, baca gue. Anak mintak piti, bini mintak piti lo. Eh, paniang. Proyek lamo leh. Gajian lamo lo leh. Baca gue. Oi, asisten, siko lu. Sa. Sa. Oh. Action. Ah, tunggu, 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 bentar. Ah, pecik-pecik dulu. Ah, lah, lah, lah. Ah, ado. Lai urang suruah pindah sekolah, Pak. Awak kan tu apo kini? Tapi mungkin pindah masuak ni, Pak, ni. Eh, iyo, yo. Ah, Pandai, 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 pandai lah. Urus lah. Beko ko apo ko anggaran ni sabuik se. Nan ka untuang. Ya, lanjuik main TikTok dulu.